kuyambirira mawa wa lero lachinayi pa 16 July 2026 ndikufuna ndimulemekeze Yehova wa makamu amene asamala moyo wanga amenenso asamala moyo wanu. Ndipo kachiwiri molingana ndi chikhalidwe cha ifa Malawi ntero kuti ndikupaseni moni amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana kwina kulikonse kumene inu muli lero. Ine ndithwere nyenye the game changer Mutoro. Remember, sindimaopa wina aliyense and palibe amene angandinyumwise, palibe amene angandiopseze. Tinalimbana ndi boma la Malawi Congress Party kumene kunali akaluma achina Richard Chimwendo Banda, achina Ken Zikhale Ng'oma, achina Kawara, achina Jesse Kabwira, achina kaya kunali akunkuyu, kaya kunali achina Vitumbiko ndi Nkhula Ng'ona yawo Chakwera. Tinawakhazika pansi anthu acha ndife. Now palibe chiserekwete china chingandiopseze, palibe nkhululu zina zimene zingandiopseze koma kuyima pa chilungamo. Chachiwiri, ife sitidzalola kubwereranso ku boma la uchitsiru, boma la kupha, boma lopanda demokrasi, boma lopanda masomphenya, boma lolamulidwa ndi chigawenga, boma limene silimadziwa chochita, boma la Malawi Congress Party. Chipani cha MCP, chipani cha magazi chakupha, sitidzalolanso mdziko lino kuti chizalamulire. Malawi anzanga, ndatenga masiku nsana yankhule mwina wiki ndi masiku ndimadziyang'ana mmene zinthu zikuyendera dziko lino, ndimasatira ma press briefing amene akhala kupangidwa dziko lino, ndimayang'ana zimene ma activist akhala kuyankhula mdziko lino, ndimasankhula ndi kuchilingalira zina zabwino, zina za uchitsiru zopusha. So lero ndabwera kuti ndiyankhule pa Amalawi ndiyimbira mafoni ochuluka kwambiri kuti Mr. Game Changer muli kuti, izi simukudziona andi mwasankha kukhala chete. Ndimafuna lero ndiyankhule momveka bwino. Ndifuna ndiyambe ndi nkhani ya zimene anayankhula Sylvester Namiwa kulimbana ndi boma la DPP, kulimbana ndi a first lady pa zinthu zimene iyeyo sizikumukhudza, pa zinthu zimene nkamadziyang'ana ngati nzika ya dziko lino akungozisonyezera uchitsiru udempete, koma ndikudziwa akumutuma ndani. So ndikupemphera Malawi mundisatire bwino. Fandiyankhula zokhudzana ndi Namiwa kulimbana kumene wakuyamba kulimbana ndi mayi wa fuko first lady Professor Gertrude Mutharika, kunena kuti sikulimbana ndi Gertrude Mutharika, sikuti akulimbana ndi Beautify Malawi, koma iyeyi wapasidwa contract kuti akhale key wakulowa na mkafumbwe otayambe kulimbana ndi boma la Democratic Progressive Party. Ndicho linga chakunena kuti ena amene kuntumawo apeze banga ya kuyamba kusokoneza boma limene Malawi tinalifera, boma limene Malawi tinakhapidwa, boma limene ma civil servant amakhapidwa kuphedwa, boma limene anthu analivutikira kuti lero likhale lili pamene lilipa. So sitilola kuti munthu wina kaya amachokera ku Lomwe Belt, kaya amachokera kumpoto, kaya amachokera pakati, kaya kummawa, ationongere demokrasi imene Malawi ochuluka kwambiri tinayifera kulimbana ndi boma la Nkhanza, boma la Chakwera. So ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ndimadzifunsa mafunso mmene ndimamumveserera Namiwa. Choyambirira ndisanatero ndimafuna ndiawuza Anamiwa kuti Anamiwa background yanu timayidziwa. Anamiwa zoti inu munali ku State House mu zaka za 2014 to 2019 tikudziwa. Zoti munachokako cha mtima osamvera, mtima wopusha, mtima wopanda chikhalidwe tikudziwa. Anamiwa zoti cholinga chanu mumafuna
mukapa mudye nokha tikudziwa. Anamiwa zoti ndinu munthu wadyera mumapita kumene mwapasidwa thumba tikudziwa. Anamiwa zoti somufuna kugwira ntchito ndi anzanu koma nokha tikudziwa. Anamiwa zoti mmazunza ngakhale anyamata anzanu amene mmagwira nawo ntchito amene amaoneka pa mapresa anu tikudziwa. Lero ndimafuna ndiyankhule komanso ndifunse mafunso kuti anamiwa ati akufuna ACB ifufuze amene ikugwirira ntchito bungwe la Beautify Malawi imene munthu wake ndi first lady wa dziko lino. Funso loyamba, alizifufuza ngati ndani ACB wo? ACB wo anayamba akufufuza iwe namiwa kuti ndalama zimene no umapangira mapresa umazitenga kuti? Andi sinedi imene ili yako ya iweyo yochokera nyumba mwako amaifufuza ndani? Amaipanga funding ndani? Andi umapanga chani kwa Malawi? Ineyo nimafuna Malawi mudziwe ichi. Nthawi zambiri samangoti munthu yakutimenyera ufulu akubweresa mpungwe ali yemweyo. Samangoti munthu iye ayamayima pachonadi ali chitsiru cha munthu chimene chimabweresa mavuto kwa Malawi. Ali munthu amene akufuna kusokonezanso zinthu zabwinobwino kuno ku Malawi. Funso langa Amalawi ndilonena kuti anamiwa apangapo chani pa mazunzo amene Amalawi akukumana nawo South Africa? Fataona Beautify Malawi imene akuiloza chalayo ikuthandiza ndi mamiliyoni ochuluka Amalawi amene akufika mdziko lino, ikuthandiza ndi mamiliyoni ochuluka Amalawi amene ali maiko okunja kuti adzibwera. Ndipo pakana pano pamene Amalawi afika mdziko lino over 40,000. Beautify Malawi ikupitirira kuthandiza kupereka katundu wa ndalama zochuluka. Sinedi ngati bungwe limene limazitchula kuti lokonda Malawi lomenyera ufulu wa Malawi lapangapo chani kapena laperekapo 20 kwa chache kwa ndani kusatira mavuto amene nchika za dziko lino zakhala zikudusamo ndi zimene zikudusamo ku dziko la South Africa? Bafuna ndauza anamiwa kuti kodi ndalama zimene mmapeza, zimene mmapangira mapresa, zimene mmagawana, zimene ena kakutumani odana ndi boma la mkulukuta moyo kuti mususane nalo amazipanga evaluate ndani? Ndibafuna pamene pa Malawi ndikuuze ni chonchi kuti namiwa watumidwa kuti chikhale chifungulo chosegulira kunena kuti no MCP ndi timu ina iyambe kumalowa ngati nankafungwe ku boma la DPP. Malowa mwagwire. Posachedwa muzimva tipangisa mademo, posachedwa muzimva zakuti chifukwa akulandira mamiliyoni ochuluka. Mafana ndikuuze na namiwa kunena kuti mukafuna ndalama tangu apemphani na Beautify akuthandizeni, mukafuna ndalama taapemphera president wakupaseni. Musanamizira kunyoza kuyamikira president nkumanyoza mkazi wache. No, ina Malawi ndapeza kuna kuti palibe dziko pa dziko la pansi limene president amaendesa yekha popanda malo ena kufunsa ziganizo kwa mkazi wache. Sizingachitike ndipo sizachitika. Now anamiwa atiuje kunati mphamvu zimene akuzinena kuti no first lady ali nazo andina amene akulamula dziko lino ndi anthu ena walamula pati mphamvu zayo ziti kapena mwina sana kupasa udindo kapena mwina sana kupasa ndalama. Tifati dziwe Amalawi tisamalolere kumalola nankafungwe azilowa muchimanga chathu. Amalawi timalira timaphedwa mu boma la Malawi Congress Party, boma limene limalamulidwa ndi anyamata adzikawenga. Amalawi timadya chiteze. Amalawi kwacha yathu imagwa every day kawiri ngakhale katatu. Amalawi katundu amakwera dziko lino. Amalawi chimanga chinafika 120,000 dziko lino. Amalawi dziko lino zinthu zinafika ponyeza. Lero zinthu zayamba kusika, kwacha yathu yakhazikika sikugwa, zinthu mitengo zakhazikika ndi zayamba kusika, ndalama zakunja zayamba kupezeka, and democracy ija timayiririra kuti ma civil servant nzika za dziko zizikhala ndi ufulu yayamba kukhazikika. Lero chidempete china chapasidwa mamiliyoni kuti chiyambe kulimbana ndi boma limene Amalawi analivutikira andi limene Amalawi akulikhulupirira. Zinthu zimene chakwera ndi boma lache la uchitsiru analephera for 5 years. APM ndi boma lache zipanga kwa miyezi 4. Chimanga chimakwera siku ndi siku.
APM anatesa ngakhala sanalumbire. Zinthu zinayamba kusintha pamene APM anangolumbira. Panopo dziko lilibata lero nabiwa ndi anthu ena owerengeka afuna ayambe kumapereka mpungwepungwe amalawi tidza akhulupirira ngati kuyankhula zona pamene kuyankhula konsekwa kuyankhula tapasi na masikono. Mafuna ndikuuze nanamiwa musamale kwambiri. Mutakuoneka ngati dolo kapena ngati ochenjera koma amalawi akukuonaniso kuti ndinu chitsiru kwambiri. Mukanati muzinena kuti zimene mukulondolazo ndi zanu simukudziwa kuti zagwira bwanji ntchito zizomveka. Inu mwayithandiza chanu Beautify Malawi. Kuli anthu ochuluka achina Tom Mpinga Njira, achina Shepherd Bushiri, anthu amaiko akunja osiyana amene kupanga support Beautify Malawi kuti ithandizira dziko likhale la clean, kuti ithandizira anthu ovutika, kuti ithandizire ngakhale pa ngozi imene abale athu akumana ku South Africa. Sinedi yapangapo chani. Iweyo namiwa wapangapo chani. Uti uzikalondola iweyo ngati wapangapo kanthu ukulondola chani. Anyway, amalawi uyu tamusiyeni uko alesa amalawi pazo chitika zida mwizi pasa yanko kuti amamveka ngati ndani wabwino kapena odwala zikomo. Ndimafuna ndibwere pa nkhani ina. Ndimamvesera ma audios amene akhala kutuluka. Ina audio ina anatulusa ndatanyiwa kutokera ku Limpopo FM pa nkhanga zaona amalimbana ndi Ben Phiri komanso Chimwemwe Chipungu. Ifa chani amulandira Babu Kamisa komanso kumulandira Kalio Harold. Ndimafuna ndiyankhule chonchi. Antanyiwa kulimbana ndi Achipungu sadayamberero. Mbuya mwantanyiwa anayankhulapo audio yawo yona kuti Chipungu atenga 53 million kundipasa ineyo. Right? Andinamuuza kuti upereka umboni oti ndanda 53 million. Kumfufuza so 53 million saba ijiwa. Lero anayankhula mawu au chitsiru Chipungu atenga 350 million kumpasa Babu Kamisa, 350 million kumpasa Harold Kaliwo, komanso agula malo pa mtengo wa 800 million kwacha, malo kumene anagula kusana kunene. Ndalamazo sanapereke maumboni ngati mene amapangira mnyamata wa Bakiri Blues TV kungoziwa kuyankhula bibwebwe. Koma ndimafuna ndiyankhule pano kali mene ndi yachiwiri. Kuna kuti antanyiwa amene amakutumani, amene amakupasa ndibozawa akupetekesani, amene amakuuzani zabozazi akukhazikani muli choncho sana uzituwa chimwene. Chifukwa mukulimbana ndi zinthu zimene sizoona pa ground. Palibe munthu amene angatenge 350 kumpasa munthu amene anamugonjesa pandale, amene amalimbana naye kuti ndalama yachani. Chifukwa ngati kuli munthu ompepesa ndiye Kaliwoyo, ngati kuli munthu ompepesa ndiye Babuyo. Socho ndi Chipungu azitengera ndalama zacho kumapasa anthu, malo mawapasa anthu amene anamvotera kuti zikomo kwambiri ndi chani. Mafuna tikuuze na chibwede. Mwadya, mwatafuna, zikutupirani zinthuzi. Chifukwa mumalimbana ndi anthu ameneno akugwira ntchito mozipereka usana ndi usiku. Right? Mukulimbana ndi Chipungu, mukulimbana ndi Ben Phiri, mukulimbana ndi Chisale, mukulimbana ndi Chief Secretary Justin Said, mukulimbana ndi First Lady. For what? Vuto lanu ndi chani? Ndimafuna lero ndimasule ine ndikuyambirireni kukuyankhulani kuti sindimakuopa ndolo pang'ono. Ena anu mumakhala maiko akunja ati kaya kula china ndani. Sindimakuopa ndolo pang'ono. Audio yangayi kumapeto kwati ndibwerapo pa nkhani yokhudzana ndi anthu ena amene sokulimbana ndi ofesi ya Chief Secretary pazifukwa and anthu akutumidwa kuchokera ku ofesi ya Vice President. Ineyo I fear nobody and I stand pa chilungamo and no one can remove me from the truth. Ineyo I will speak the truth and no one can stop me. So nimafuna mawauno ndiyankhule chonchi kunena kuti ndiwauza antanyiwa kuti ngati kuli ma MP azisanzo mdziko lino bonsi mwa ndi Chipungu, come to Ruchenza constituency nitakumbesherani antanyiwa mmakhala ku South Africa kandi motawa kapano mkhala kumpanga I don't know. Koma ngati kuli MP amene anthu aja kumuthokoza simungabwera ku Ruchenza kutukwa na Chipungu anthu akudula ndi makutu. Fa lero lino ndikunena pano anthu anakulola chimanga chochuluka fa Chipungu anapereka fertilizer kwa munthu wina aliyense ogula ndi ndalama zace.
ine maswanga wandikuona Chipungu akumangisa mpanda wa Ruchenza Community Hall. Chipungu akazikisa ma project. Chipungu akazikisa Tumbarango kone yaye kangati MP Laji Nyamata kutokela mtumba mwete kutandiza tunazipanga ma business akunikila CDF. Chipungu akuesesa mpanga choteka kuti nyumba za polisi zimagidwe, miseu ya Ruchenza imagidwe, makampa na mwereresu. Who are you kutuzikanina kuti mtu amene doipa? Tikamane na nkani za ku ministry yate ngati nduna ya zamalo akugira nchito zigawenga zimene zimamba malo zamba kulandidwa malo zamba kubangidwa anthu akumutama mwana amene uje kuti akugira nchito aina Ben Pili achita Norman Chisale Anyamata akugira nchito anthu amene ndikuyankhula mwa anthu amene kwanena fa ena wasuna anene iya ya ndizipita mwa ukawa amene kwanena potengera ndizimene swa Malawi una wauchi mafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti ifa Malawi sitidzavomereza zisiru zokuda kukhutu kuti zizondonga mtendere wa Malawi. Ani niyankhule pano na kuti ine ngati game changer ndizayima kususana ndi boza lina lili lonse limene Malawi inalesa takulira nkhula pofuna kudesa zina la munthu wina. Ndimafuna ndiyankhule chonchi nkhani ya SPC kapena Secretary to the President and Cabinet Dr. Justin Said imene anthu akuyankhula imene anthu akumuyipisa ndimafuna ndiyankhule chonchi ena yankhulapo iyayi Said akuyankhula mwakuti akumwika Gertrude kumbuyo ndimafuna ndiyankhule chimene wala kuisapoti chani zokuti beautify Malawi ikugawa katundu kupereka kwa anthu ovutika inu simuziwa zoti beautify Malawi ikutenga mamiliyoni kugula zakudya mablanketi ndi zina zambiri kwathandiza Malawi amene kuthawa zipwirikiti ku South Africa simukudziwa zoti beautify Malawi ikugwira ntchito yokonza dziko lino kuti zioneka clean kugwisa ntchito ndalama zimene Amalawi akufuna kwabwino ena ndi anthu akunja athandiza simukudziwa. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti nkhani ya Justin Said ikuchokera ku office ya Vice President ndi anthu ena angapo akuchipata ani ngati Vice President Dr. Jane Ansa sakuyankhulapo kanthu kunena kuti izi zikuchitika bwanji fa amene akuyankhula kumapeto kwache akuchemerera Vice President. Then mafuna ndiyankhule chonchi kuti Your Excellency Professor Peter Mutharika zonse zimene akunyozedwa kuyankhulidwa kutukwanidwa kunamiziridwa kuipisidwa mbiri mwana wanu Chief Secretary zikuchokera mu office ya Vice President ndi anthu ena owerengeka. Ani ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti amene akulimbana ndi First Lady walandira ndalama, amene akulimbana ndi nduna zanu zimene zinakukutani anthu ali ndi zolinga ena amafuna zibwera kwa inu azikundamiza na zikuberani. Ena amene akutindidwa chifukwa choti kuti bwana amakupanga ndi protect amakukondani amachingira kuti anthu ena mbava zakumazi makringawa asamabwere kumaza kutapa ndiya ndifuna kudana nawo ndikumapereka ndalama kwa anyamata amaumau kuti azayipisa mbiri zawo pamaso pano. Cholinga antirishafika bwera mwachosepo cholinga iniyo bwana mukhale pa mbalambanda musakhale ndi anyamata okuchingirani musakhale ndi anyamata okutetezani musakhale ndi anyamata okuti azina kuti bwana izakunama izi yakuti ati mwachose anyamata amenewa iwo azipanga zimene akufuna ankhwiritotowa. Pamaliza ndimafuna ndiyankhule ndiluze dziko la Malawi kuti tinachosa bomba la Malawi Congress Party andi zimene imachita bomba la Malawi Congress Party aliyesa kudziwa ngakhale bwana zoti Malawi amadya chiteze aliyesa kudziwa zoti no mafuta agalimoto nziko munalibemo pano akupezeka aliyesa kudziwa zoti Malawi lero zachiteze kapena zogonda ninjala kapena zokudya nyika zinatha andi chimanga ncho chipa kwambiri aliyesa kudziwa zoti Malawi amata akatayankhule zigawenga zimatumiro kapha kapena kukhapa munthuyo aliyesa kudziwa zoti dziko lino linatengedwa ndi anyamata aziko ajansundwe ndi umakhapa anthu ngakhale ma civil servant aliyesa kudziwa zimene under the leadership of Professor Peter Mutharika zilatha zonsezo right zoti kwacha imagwa tsiku ndi tsiku zinthu zimakwera tsiku ndi tsiku ani zimenezo pansi pa ulamuliro wa IPM zilatha ndi anyamata ache aliyesa kudziwa zimenezi. Lero lino zimene mpete zina iya indifama bungwe iya ife ndife ma activist ndikuyamba kuti azisokoneza nzika za dziko pazifaza ochifuna ndi yowa pasinotalama ndi anthu ena
amene akufuna upresident 2030 ndimafana ndikuuze na kwakulu ninu zitsiru za watu. Pomalizira ndimafana ndiyankhule chonde achipungu amene angakuyankhulireni ndi anthu aku constituency kwanu amene tikuona ubwino wanu. Inuyo Ben Phiri amene angakuyankhulireni ndi anthu aku constituency chonsento amene panopo mwamba kwayikira magesi panopo afika kale pakana kaya ndikuti uku anthu akutokoza zitukuko zayambika kale zinthu zikuchitika zayambika amene angakuyankhuleni amenewo. Andikunduna wanu mafumu atakuyankhuleni fati kuona zimene muchita marifomu mwasintha zinthu zambiri mwazipanga mwazika pa reform zinthu zayamba kuyenda bwino. Alisakudziwa kuli nduna zambiri zimene zikugwira ntchito kuphatikizapo secretary to the president mwachidule timati chief secretary akugwira ntchito tirelessly that someone babu cup chifukwa cha mkwiyo wache chifukwa cha kulephera kwache chifukwa cha uchishiru wache ndikupena kuti ya ndalama izi zintukwana ni chipungu, ndalama izi zintukwana ni chisale, ndalama izi zatukwana ni Mai Gertrude Mutharika, ndalama izi zatukwana ni SPC, ndalama izi ya zatukwana na Mkhito, ndalama izi mutukwana ni Ben Phiri. Who are you? Pomalizira ine ni game change. Ndakuyankhula ndimokulemekeza ndi kwambiri. But I want to warn you kunena kuti ntchito kapena nkhondo imene mwayiyamba simuyimaliza. Mind you. I mean it, simuyimaliza because very soon ntchito zimene mukuchitazi zomalandira timamiliyoni towerengeka kuti muzolonga mbiri ya anthu ena mukhala ndi zipaso zake. Amalawa nzanga tiyang'ane kuti kodi boma la DPP likutulusa zotani, Beautify Malawi ikutulusa zanji, and kodi tikamanena ifeyo amene tiudenati talichitira chani bungwelo kuti lithandiza anthu. Uzizi wa kupanga moniti drama za idaki ukafutenga anthu kuti kamufufuzeni mutolo pa drama zimene nandi thandizo soti iweyo ni galu wa munthu kwambiri. Panga zako uzizifufuza sine dama kufufuzira ndani. Ena nomukumuyang'ana SPC dinu ndani akuna mizani kuti mzakhala nduna, akuna mizani kuti yayi tindalama timaya kupasa ndito muzatengeso maudito kusogolo kuno. Mulembana ni munthu amene Mulungu anamsankha pazifukwa, amene Mulungu akumusunga pazifukwa mudzagwa mchagada ndikusimikizirani. Pomaliza tipemphe nduna zonse zimene zikugwira ntchito mokhulupirika, osati nduna zimene zili ndi makampu ngati mmene akuchitira VP. No, gwira ntchito yomthandiza mdarauchi andife tizimuuzabe chabwino china chilichonse komanso choyipa chimene anthu akumpangira APM ndibwana chenjerani. May God bless you and may God bless Malawi. Remember, I fear nobody. Ine ndimaopa chokufa ndikudzuka bachizukwa koma sinimaopa munthu. And mkazinamiza kuti muthakundiopseza ineyo, you are making a very big mistake. Osati munthu wache ine ambuya kudaliseni zikomo.